quelque chose que tu dois faire willingly, volontairement, for God to encounter pour que Dieu puisse te rencontrer. Nothing happens like that. Rien ne se manifeste you comme make ça. This happen. Tu fais en sorte que les choses go se manifestent. And ask God, va et demande à what Dieu, am I going to do que dois-je faire to encounter you this year? Pour te rencontrer cette année. God will speak to you. Et Dieu te parlera. Because if I tell you, parce que si je te le dis, if it did not work, si ça ne marche pas, c'est Pastor Kafo qui m'a déçu. C'est Pastor Kafo who told me. Mais si Dieu t'a dit, but if God said it, tu reviens avec la joie. You will come back with a big joy. Are you hearing me? Est-ce que vous me comprenez? And when Peter has done that, et quand Pierre eut fait cela, all the fishes that left Atlantic Ocean, tous les poissons qui avaient quitté l'océan Atlantique, and went to Pacific Ocean, et sont allés au Pacifique. They changed their mind. Ils ont changé they leur pensée. Return back. Ils sont revenus. They call themselves meeting. Ils ont fait une rencontre. Unanimously. Une unité. The net of Peter was smelling. Ils disent, le filet de Pierre sentait. But we are smelling a good odor now. Mais il y a une bonne odeur qui dégage de là. Let us return back. Retournons. To submit. Pour se soumettre to the net of Peter, au filet de Pierre. And they ran together, et ils ont couru ensemble. The net of Peter break, et jusqu'au point où le filet de Pierre God a craqué. A breaking miracle. Que Dieu te donne un miracle perçant. May you know God. Que vous puissiez connaître Dieu. May you know God. Que vous puissiez connaître Dieu. May we know God. Que nous puissions connaître Dieu. May you know God. Que tu puisses connaître Dieu. I encounter. Et que tu aies une rencontre. Tenons-nous debout. Daniel. Daniel. They say if you pray. On lui a dit si tu pries. I think Daniel chapter 6. Je crois que c'est Daniel 6. They say if you pray, we threw you into the lion. On lui a dit into the lion's den. Si tu pries, on va te jeter dans la cage au lion. Daniel laughed. Daniel a ri. When Solomon was dedicating the temple, quand Salomon consacrait le temple, he said, God, il a dit Dieu, if your people, si ton peuple are in exile, est en exil, or in trouble, ou bien dans les problèmes, they pray, s'ils prient, in this house, dans cette maison, hear them, entends-les. Daniel opened the window towards Jerusalem. Daniel a ouvert les fenêtres qui faisaient face à Jérusalem. And called upon the name of the Lord. Et il a invoqué le nom de l'Éternel. Et Dieu l'a sauvé de la cage des lions. What do you know about God? Qu'est-ce que tu connais concernant Dieu? What do you know about God? Qu'est-ce que tu connais concernant Dieu? Many don't even believe that God can save them from headache. Beaucoup ne croient même pas que Dieu peut les guérir des maux de tête. They don't believe. Ils ne croient pas. Yet you come to church, you are not believer. Pourtant tu viens à l'église et tu es non croyant. Don't believe God. Tu crois pas. Don't believe his word. Tu ne crois pas à sa parole. Then how can encounter come? Donc comment peux-tu avoir une rencontre? Which situation have you entered into and God delivered you? Dans quelle situation t'es-tu trouvé et Dieu t'a délivré? Have you encountered angels? As-tu eu la rencontre avec les anges? But don't you know that angels appear physically? Ou bien tu sais pas que physiquement les anges peuvent apparaître? And you're not desiring it. You're not desiring. Et tu ne désires pas cela. All your desire, car, house, tout ce car, que tu désires, c'est maison, voiture. There are people on earth. Il y a des gens sur terre. Angels sit down the same way we are sitting. Les anges s'asseyent de la même manière que nous sommes assis. Because of their intimacy with God. À cause de leur intimité avec Dieu. Let us live this shallow life. Laissons cette vie superficielle. Shallow Christianity. Cette chrétienté superficielle. Let's go deeper than deeper life. Allons-y profond plus que la vie profonde. This year. Cette année. Lift your hands to élève tes mains au ciel.